Angwane Jacobo abokän nikaninta rün käi kukware ngwane, batibe ángeletre Ngöbökwe jatani niara ngäbeti bätä übä namane. Angwane niebare kwe: Ngöbötä nüninte neti ñaña. Meden kisete Jacobo kä ye käriane ma ja nain. Abti Jacobo nikaninta ja käite, ye rabadre gare Esaú ye abokäre. Sribikä kwe juani ruäre kwe nebe Esaúkänti, sribikätre ye abokän ie Jacobokwe niebare: Mun no Esaúkänti Seir, munbe nie krörö ie. Esaú, Jacobo tä biare ja miakäre ene, aisete ja kwe juini krörö kwe makrä. Esaú, mtare jändrän kabrä tikwe, abokän ti töinibe niei mai. Mdakäre abokän makwe ja mäkäreta tibe ie ti tö. Ne abokän ti kuenie kore munkwe Esaú ye. Erere bokänä sribikä jä nabare Jacobo kueniere Esaú ye biti jetani nükete. Sribikäkwe niebare Jacobo ye: Niara ara jire kite au ma ngäbeti, akwa ni siento kräbä jire nganta jabe kwe. Angwane kä jura namane kri Jacobobätä. Abtä ni nabne näin Jacobobe, bätä jändrän kwekwe ye ñökentebe jökrä ketebute teme kwe. Ñobätä ñangwane nane Esaú jatare rüre bengwane ni ruäre bätä jändrän mdabätä, nämene ja ükanibre kä mdabti abokän kitiatre abokäre. Biti nikani blite krörö Ngöböbe. Ngöbö, makä ti juamanta ja käite ti mräkänti angwane, makwe ti die miati, angwane ti rükaite kuin ja käite makwe niaba tie. Ngöbö, ti käme, akwa ma abokän muto kuin, aisete käre mata ti tarere. Ye meden kisete makwe ti die mikani, aisete mtare ti kitete ja yebti, angwane ti jändrän bkäne kabre. Abta tä ñäkänitebe ketebu jire tikwe, aisete tita tötike mabti Ngöbö. Ngöbö, nane Esaú jata rüre tibe, käkwe ti mräkä kä mika tikän ja dokwäre. Aisete juränibi krubäte tibta. Akwa makwe ti ngibiati makwe nieba tie Ngöbö. Angwane ti bükentäriti kwati ja täritäri, makwe nieba tie, aisete tita tötike mabti. Jacobokwe blitabre Ngöböbe ye känti kibiabare kwe. Akwa jändrän nämene kwe erere ükanire krörö kwe bianre etaba Esaú ye. Kabra bätä oveja möre möre mikani gre keta jätä kwe, amne kabra kwane kwane mikani kräkre kwe bianre Esaú ye. Erere rato jändrän mda mda mikani kabre kwe bianre Esaú ye, biti niebare kwe sribikätre kwe ye: Mun no käne, akwa ti bike jändrän bien jene jene munye, nebe mun rika mente mente ja yebti. Biti sribikä juani iti käne kwe, abokän ie niebare kwe: Esaú rüka ngäte mabe jinkrabre käkwe nie mai. Mata sribire nirebe nie kwe mai angwane, makwe nie krörö ie. Esaú, ti bkänkwe Jacobo tä biare ja mia ene mabätä, kite köre ti jiebti. Meden käkwe jändrän ne juini ngwarbe makrä, makwe nie ie. Ye kwrere rato sribikä mda mda juani ja täritäri Jacobokwe, jändrän ngwena Esaúkrä, ye abokän ie kukwe árabe niebare kwe. Biti juani käne kwe jändränbe Esaúkrä, ñobätä ñamne namai nütüre: Ti bike jändrän juin käne ti etaba Esaúkrä. Nebätä tikwe näbitati, abti nane rabadre jäme tikrä, Aune ti katre ngäbeti kuin kwe. Nütübare kwe. Biti namani kä nime köbö ye näire de'o. Akwa köbö ye näire de'o, Jacobo ja nabare merire nibu mikekä käne, ñö jabo kärä nakri, ngäbrekä ni jätäbeti itibe. Amne sribikä merire merie nämane nibu kwe bata jändrän nämane kwe, erere ja nabare mikekä jökrä ñö kwärä nakri. Biti Jacobo aibe nükaninta kaibe ñö kwäräkri. Angwane ni nükani iti känti, abko ben nikani ja di nuen dibireta. Jacobo namani dite, abätä ni yekwe Jacobo metani klerebätä, angwane Jacobo klere juenketiani kwärä. Biti niabare kwe Jacoboi: Ti kibieko, ti kibieko. Makwe ja di bianre tie käne? Ma kä ño? Ti kä Jacobo. Matare mä ja di nri Ngöbö amne mä kanai nri. Aisete ma kärbadi Israeli. Biti ja kä niabare ñakare kwe Jacoboi, akwa ja dibiani kwe ie. Abätä Jacobo niebare: Jo, tikwe ja türi kwärere Ngöböbwe akwa ti tä nire. Aisete ti bi kä ne käden Penueli. Ye biti ñänä nükani käin dekä, angwane Jacobo nämane Penueli nikani tä, akwa klere juenketiani kwärä, aisete nikani nakwente nakwente jinkrabare mräkä jiebiti. Ye meden aisete nitre israelita mräkä ja taretare, abko käta jändrän biken klerebätä kwete ñare, abti käntikä matare.